Oh, my beautiful people, make una welcome to my channel. If na the first time wey you dey see this channel, abeg make you hit that subscribe button and make you turn on the bell notification so that you go dey get important updates. Good morning, good afternoon, and good evening from wherever you dey watch. Anyway, guys, I wan talk something wey dey bother me for quite some time. Una know say Bola Ahmed Tinubu dey comot under APC, and na the same Bola Ahmed Tinubu na him carry Buhari enter power, you know, through collaboration between Yorubas and Hausas, which the partnership won't happen again. And the argument of Bola Ahmed Tinubu be say him go fit talk something and Buhari dem go fit do another thing. So, but one of the major issues wey the thing wey dey tire me, wey Bola Ahmed dey talk now be say na him build Lagos. You understand? Na the argument wey dey talk o. Him dey forget say Lagos na former capital city of Nigeria. But the question wey I wan wonder be say, if him build Lagos like as he dey claim, why Lagos na the second worst livable city for the world? Why? Na people wey, you see, might tell you, if you no dey live for Lagos before, you come from another state, come Lagos. Na that time you go know say Lagos no be am o, no be place wey dey habitable. If no be traffic, na dirty. If no be dirty, na smell. If no be smell, na black water. Na there be the first place wey I see black water. Me, I don stay for rich area and I don stay for poor areas too. So nobody fit tell me anything about Lagos wey me I no know. You dey hear me? Nobody fit tell me anything wey I no know about Lagos. No dey conducive for proper human living. So if na the Lagos wey Tinubu dey always brag every time, Lagos na I build Lagos, you go begin wonder which Lagos be that? Lagos wey no dey first 10 world class cities for Africa. If say him do Lagos well well, Lagos dey tam tam, at least we go dey happy say which Lagos he dey do. Lagos wey he don turn to him own. All the revenue na inside him house palace e dey enter. Na him be the king. In fact, na him be the king of Lagos. And despite say he no come from Lagos, he don corner everything through him Alpha Beta, dey siphon money up and down. So which Lagos you dey talk about? Na person wey never go Lagos, na him go dey talk say Lagos na place where human being go dey make mouth. Even those ones wey dey live for Ikorodu, Ojota, Ajangbadi, Ajanikoko, all those Ajegunle, they go still dey comot dey say Tinubu built Lagos. No healthcare, no road, no dey tam tam. Places wey dey livable for Lagos na just maybe, let's say, 5%. And those same places sef, if you go check am, e no still dey world class reach cities for Southern Africa, except Malawi. If you compare Harare, Windhoek, Johannesburg, Cape Town, e no reach them. Then you wan come compare cities wey dey North Africa, Lagos no even dey the equation at all. Abi na healthcare wey dey world class healthcare facility? Abi na LASU, the LASUTH hospital? Abeg, abeg, if you wan campaign, make you use another thing dey campaign. This Buhari and APC na failure. Anybody wey vote there, anything wey you see, you go take am. We no fit wish you well. You dey hear me? So, but make you no dey use this Lagos, because if na the Lagos wey you dey talk, we know Lagos now. Lagos, Aba, Onitsha, wetin dey call am? Kano, Ibadan. Na those places no be places wey person go dey brag say something dey happen for there. Nothing dey happen. That place na jaga jaga dustbin. Dustbin. Na human being no suppose, you no suppose dey brag about. Abi na flooding wey dey happen for Lagos, wey be say we know say that one na man-made, na im cause the flooding, because the government no dey do the necessary thing. Abeg, abi na Makoko. Abeg, make we dey tell our truth. If the guy dey make, make you no dey use this Lagos thing wey you dey use dey campaign. The thing dey vex person. You understand? Here use another thing campaign. Him and the APC, they don fail, and anybody wey carry APC come, the calamity. Make I tell you, 50 something thousand people na APC kill under Buhari. They carry 90 million enter poverty. If you vote for APC, e no go better for you. All the bad thing wey happen for APC na for your head e go happen. Guys, abeg, wetin una think say I dey talk? Una think say e make sense? Make you use another thing campaign now. No be this dirty Lagos wey dey make noise. Guy, if you believe say, tell me wetin you feel about this view. You feel say Lagos dey okay? Abi people just dey go there because of economic reason? Let me know your thoughts in the comment section.